ꯃꯩꯅ ꯆꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯄꯨꯡ 7 ꯂꯣꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯦꯡꯅꯧꯄꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯕ ꯂꯥꯏꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯄꯣ ꯚꯤꯂꯦꯖꯇ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯦꯁꯇꯤ ꯃꯦꯟ ꯂꯥꯏꯟꯅ ꯆꯤꯡꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯀꯨ ꯉꯥꯔꯥꯟꯃꯤ ꯆꯍꯤ 52 ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯀꯨ ꯃꯤꯆꯟꯐꯥ ꯀꯧꯏ ꯆꯥꯟꯗꯦꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯁꯥꯏꯕꯣꯜ ꯈꯨꯜꯗꯒꯤꯅꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯀꯨ ꯉꯥꯔꯥꯟꯃꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯄꯣ ꯚꯤꯂꯦꯖꯇ ꯂꯩꯕ DM ꯃꯣꯁꯤꯠꯐꯥ ꯀꯧꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯧꯅ ꯁꯥꯕ ꯌꯨꯝ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯤꯡꯕ ꯑꯦꯁꯇꯤ ꯃꯦꯟ ꯂꯥꯏꯟ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯩꯅ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯄꯂꯦꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯖꯣꯟꯁ ꯀ꯭ꯂꯤꯅꯤꯛꯇ ꯄꯨꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ FIR ꯑꯃ ꯂꯣꯟꯆ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯅꯕꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯨꯡ 11 ꯔꯣꯝ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯏꯁ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯍꯠꯇꯥ ꯂꯝꯕꯤ ꯄꯔꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯃꯄꯥꯗ ꯇꯥꯇꯥ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯔꯦꯖꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯅꯝꯕꯔ MN04A8096 ꯀ 2-wheeler ꯑꯃꯒ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯐꯝꯗ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯥꯏꯁ꯭ꯔꯝ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯀꯧꯏ ꯈꯨꯟꯗ꯭ꯔꯥꯛꯄꯝ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯐꯝꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯖꯦꯅꯤꯝꯁꯀꯤ ꯃꯤꯔꯦꯟ ꯁꯪꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯀꯦꯁ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯧꯈꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯂꯤꯌꯥꯡꯃꯥꯏ ꯅꯥꯒꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯃꯤꯐꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯌꯥꯡꯃꯥꯏ ꯅꯥꯒꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯁꯥꯏꯇꯨ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇꯨꯌꯦꯟꯁꯤꯒꯤ MLA ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯤꯞꯒꯦꯟꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯤꯌꯥꯡꯃꯥꯏ ꯅꯥꯒꯥ ꯚꯤꯂꯦꯖ 12ꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯗꯔ ꯍꯤꯜ ꯆꯤꯞꯁ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟ ꯁꯍꯤꯔꯀꯥꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯦꯟꯕꯨꯡꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥꯟ ꯂꯩꯈꯣꯝꯄꯣꯛꯄꯤ ꯈꯨꯟꯈꯨꯛ ꯀꯣꯟꯁꯥꯈꯨꯜ ꯁꯥꯃꯨꯛ ꯏꯔꯦꯡ ꯂꯪꯀꯥ ꯀꯦꯟꯂꯨꯟꯔꯣꯏ ꯔꯥꯝ ꯑꯁꯤꯂꯣꯡ ꯃꯆꯥꯡꯔꯥꯝ ꯋꯦꯁ ꯍꯥꯔꯨꯞ ꯅꯥꯒꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯋꯔ ꯃꯈꯥꯟ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ MLA ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯤꯞꯒꯦꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯁꯥꯏꯇꯨ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇꯨꯌꯦꯟꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯍꯟꯕꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛꯅ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ MLAꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯥꯛꯇꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯊꯣꯏꯅ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯨꯖꯥꯇꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯚꯥꯔꯠ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯋꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯗꯥꯕꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯛꯃꯥꯏ ꯃꯥꯏꯀꯩꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯂꯦꯞꯅꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯠꯂꯛꯄ ꯂꯩꯔꯦ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯅ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯥꯛꯇꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯊꯣꯏꯅ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ TH ꯁꯨꯖꯥꯇꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯛꯃꯥꯏ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 9ꯅꯤ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯤꯕꯤ TH ꯁꯨꯖꯥꯇꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯄꯨꯡ ꯈꯔ ꯈꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯗ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯌꯥꯍꯜꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯏꯕ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯪꯈꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯎꯅꯕ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯀꯨ ꯆꯥꯃꯔꯣꯝ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ 19ꯗ ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯅꯔꯦꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯣꯗꯤꯅ ꯄꯨꯡ ꯈꯔꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗ ꯊꯨꯡꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯍꯟꯅꯕ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯧꯅ ꯀꯨ ꯀꯌꯥ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯗ ꯎꯠꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯄꯥꯎꯆꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯪꯕ ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ ꯀꯨꯀꯤꯖꯣꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯅ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯗ ꯎꯠꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯧꯅ ꯁꯦꯝꯒꯠ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄꯤꯁ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟꯗ ꯊꯝꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯤ ꯅꯧꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯀꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯆꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯩꯁꯤꯜꯂꯤ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯅ ꯀꯨ ꯃꯁꯤꯡ 100 ꯁꯥꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯏꯕ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯃꯥꯔꯛ ꯑꯃꯃꯝꯁꯨ ꯌꯨꯡꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯀꯨꯁꯤꯡ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤꯡꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ Kuki ꯂꯥꯜꯍꯧꯔꯕ UKLN ꯀꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯊꯣꯔꯛꯅꯕ ꯈꯪꯍꯟꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯧꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯁꯨ ꯑꯦꯛꯁꯇꯦꯟ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ MLAꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯥꯁꯥ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ YK ꯗꯤꯔꯦꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯃꯦꯟ ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯦꯛꯁꯇꯦꯟ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ MLAꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯥꯁꯥ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯐꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯝꯕ ꯂꯦꯞꯄꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯞꯄ ꯁꯥꯖꯠ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯨꯅꯥꯏꯇꯦꯗ ꯀꯝꯃꯤꯇꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ UCMꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟꯠ YK ꯗꯤꯔꯦꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯀ꯭ꯔꯨꯄꯥꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ 2001ꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯏꯍꯧꯗ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯊꯧꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ
Langban Thagi Haitha Laitha Tambagi Thorom the Mahana Pongdokibane, Nasisu UCM the Senduna Bang Tokiba Haitha Laitabagi Thoromaduda, Lamda Masigi Hokea, the Sarugia, Reba Maike Gimera Paibi Ima Ibelkea Susarugia K, Thoronga Marilena Pau missing na. Hang bawahang da UCM ke President YK Direna Makata na hai kibada United Naga Council UNC na ngasi ahing nungyay dagi kaukiba matam kaktabat National Highway Economic Blockade ki matang da mahang na hai laibak ki security ka mari lenaba thabak thoram paikhalakpada ayat apan piduna miyam da awaba nangnabagi thabak lepana phai hai ki handak Manipur da Bharat ki Prime Minister Narendra Modi ki khongsat ka mari lenana mahana hai kibada Prime Minister ki khongsat asida UCM ki maikai dagi thoidokpa asa taude uningbagi apamasu laite lamdamasida thokliba sahi ani helaba irang asida India ki lengak na karimi yengyengli haiba Prime Minister ki khongsat asidagi Miyam na hena khanglagani haina su mahana makata na phongdokhe Kuki Lalong singbu na ngak piba aduga tampaki khul ngak pasing na koitan tanaraga phabana warakshin purokpa ngamloi haina phongdokhe Kuki Lalong sing na sugi ground rules sing khongaw na duna ka hen thawong sing sathariba asida central government na action lawbagi mahutta su extend tawduna makhoibu asoba ngalaw ama piba aduga nakal amaromdana tampaki khul ngak pasingbu na koitan tanaduna phaba punbagi thawong asinadi thokliba irang asigi warakshin purokpa ngamloi haina Shiv Sena Manipur Pradesh ki President M Tombi na ngasi babu parada leiba party Sigi office the Pangtok ki Bapau Gimi Pamama the Pongdokhe. Thasigi Taram do Leba Sigi Prime Minister Narendra Modi Manipur the Laka do Riba Sigamari Lenana Pangtok ki Bapau Gimi Pamamada M Tombi na Makatana Hai Kibada Iran Kalinga Matamda Kutta Kulai Paiduna Kulngak Patoki ba Iresa Singa City Kulai Tadok to Natang Dulai Tabagi Lambida Kong Tangzalakre Adubu Kuki Lalong singing as Sisu Kulai Paiduna singing Mapamkia the Pong lady Sugi Marumda Makoidi Security Force in the Pava Punba Late Kakla was in a Maram Oiraga Kuki Lalong sing asina towning but Towduna labor the Kanana Suting Bangamde, Kuki sing the Talibu demand as Manipur Buthugaiduna state within a state ki Chioreni Haba India government su Mayexen Kanglibane, Masida Manipurgi integrity Buthugaini Haina Manglan Sagaliba Kuki Lalong sing asiga su accent of Wahabasi Manipurgi Miam Warok the Bangamde, Manipurasi Nasingarang Hector Samson Kiba Leba Amanate, Sahili Sinkia Ninkatam Naleraklaba civilization Amane, Narang Han Kakta Manipur Saidang Lakiba Puru Amana Yellow missing Yumai Taduna Tantok Laga, Lamun Badi Yaroi, Leba Si Pai na Tang Paidunagak Lamba Lebani, Kuki Habasi, nomadic trap Makalamani, Makogi Akang Nabalam Amahabalite, Makoina Leiru Leroboma Pamadugi resource, exploit Taurakama Pamamadamu Hongba, Umawama Koktopa, Lamlaki Sa Uze Hatpa, Popi Taba Drakionba, Asina, Makogi Matauni, Makoina Sagaliba separate administration Manglan Asidi, Kaidangodusu, Mongpau Nahalo Hake. Irangi Yanabu Porakle Hiraga PM na Karigidamak Miam Tongan Tongan Unagado Ribono Haina Tamakle, Tasiki Tarahum the Prime Minister Manipur the Lakado Riba Sigamari Lena Manipur government na Lokat Pam Topo Tabaxing Lokat Pahaure, in a popular government Tamnabaki Taurang Su Uba Pangle, Manipurgi upon Saktam Tugaina Bohonara Padagi, Toklibe Iranga Sigamari Lena, Indagi Lucemba Signa is that as the Lako Matamda, Lebaki Matata, Landarakliba illegal immigrants in Kukizo narco terrorists na Namna Kundaba Mapam Singda Susan Puramadi Kang Popina Sing Badahana Satuna Makogi Lusingba Singda Hana Unaba Aduga Apunbagi Saktam Ngak Liba Kunjamai Sing Natraga Lusingba Sing Nathiraga Hankibagi Tawang Uba Pangliba Sigi Nungi Oba Maram Kari Labagino Haba Miamgi Langtak Naba Wahang Lady Prime Minister na Manipur Thasigi Taram the Laka do Ribasidasu Ahan Bada Ccpur Satuna Miamgi Mipamda Sarugyaro Rabamatong Impalda Amuk Miamgi Mipampang Toktuna Project ya Ure Uyung Tamna Bagi Tabak Satanaba Torang Asina Miamgi Mapamda Singnaba Pohali Lebaki Lusumba Prime Minister na State Asigi District Sing the Toina Satuna Miyangba Unaba Madi Sakot Taurangi Oiba Tabak Tauram Sing Yang Sin Bada Akaibala Te Adubo State Asigi Haujik Oiba Kanglop Anigi Marata Tokliba Iranga Sigamari Lenana Miyampuna Unanaba Sinbagi Mahut Mukna Riba Anigi Marata Tokai Unanabagi Taurang Lokalak Libasi Miyamgi Marata Kaibung Tahanabagi Maram Oirapo Yai India government Irang Tokaliba Sin Kukizo militant Singa suspension of Operation Sugi Matam Loi Krabadu Nauna Sahi Ama Matam Sangdopa designated game Kara Hongdopa National Highway the free movement Yahanba Amadi Manipur ki territorial integrity da Akaiba Tohandaban Singba Hiram Karada Yanaba Porakle Haibagi tripartite agreement sign Tona Kibadugi Mayokta Sin Kukizo Mayam agreement Adu Nakal Namatagi Oiba Miyengni agreement Adu Sanabu Yaroi separate administration ki Kongpam Dagi Handok National Highway number 2 Impal Dimapur Lambi free movement Amadi buffer zone Handokpa Laite Hirakliba Asina Takpadi tripartite agreement sign Tona Kibadu Miyangi Ngahaki
ओइना उत्चाइबा थौसिल्ला हाइबसिने इंडिया लेंगाक सिन कुकीजो मिलिटेंट ग्रुप अमदि मणिपुर लेंगाक न तंगदो लेताबा पोरकपा याय हाइदुना हिरम खरद ट्राइपार्टाइट एग्रीमेंट साइन तौनख्रबा मतुंगदा करिगिदमक्ता इंडिया गवर्नमेंट न मियामगा पुन्ना मिफम पांगथोकनबा होनबगी महुत खाइबुंग उनबगी मिफम पांगथोकपगी थौसिल्लासिना ताखोदि इरांग असि मपुंग फाना यानबा लैत्रे बफर जोन सेमखिबा अदु अदुमक जनखिगनि हाइरिबरा इंडिया लेंगाक न मणिपुर वाथोकि वारसिन पुरकनबगी थौरांग पुक्सेल सेंगना होनफम थोइ लेंगाक न अपुनबगी सक्तमदा सिंगनादुना मिहात निपुनगी क्राइम सिंग सथबा अमदि फ्री मूवमेंट गी अथिंगबा लोकथोकदबनि हाइना याथंगाकपगी महुत सिंगनाबगी थौसिल मखा ताना सथबा तारबदि लोगी ओइबा मिलिटरी क्रैकडाउन सथफम थोइ मसिगी महुत लेंगाक की मथक्ता सिंगनादुना वार क्राइम सथरकलिबा टेररिस्ट सिंग मफमदा लेंगाक न कोक नोंदुना हाइजबगी थबक कयाम कुइना सथदुना लैखिगदौरिबगे मणिपुर वाथोकि मतांगदा प्राइम मिनिस्टर ना वाफम अमता फोंदोक्तना लेरकलबा मतुंग ट्राइपार्टाइट सो एग्रीमेंट साइन तौनदुना यानबा पोरकले हाइबदगी मणिपुरदा लाकनबा थौरांग लोकलिबा सिदा नाकलनिगी मियोइसिंग तोखाय तोखाय उरनबगी थौसिल यालिबा सिगी नुंगी वाहनदो करि लेबगिनो हाइबदु मियामदा खंगहनफम थोक्तबरा हाइना थमलकले मणिपुर गवर्नमेंट मणिपुर वाथोकि वारोइसिनगी ट्राइपार्टाइट एग्रीमेंट की खुयक पिनख्रबा मतुंगदा कुकी सिंगना याबा ngamloi harakliba asida India government gi makha taba phirep ama lofam thoktabra haina thamlakle